Salam teman-teman Permata, apa kabarnya hari ini? Semoga sukacita selalu menyertai teman-teman Permata. Oke, teman-teman Permata, kita luangkan waktu kita sebentar untuk mengikuti PA online kita ini. Buat teman-teman Permata yang di Bandar Lampung maupun di luar Bandar Lampung. Cuma sebentar kok, teman-teman. Jadi, untuk mulai ibadah kita ini, kita mau bersaat teduh terlebih dahulu. Kita mau ambil sikap saat teduh. Saat teduh kita mulai. Kita bersatu dalam doa. Bapa yang baik, Bapa yang bertakhta di kerajaan surga, kembali kami mengucap syukur kepada Bapa, di mana pada hari ini Bapa masih memberikan kami kesehatan, Bapa. Bapa, di sini, Bapa, kami mau ibadah PA kami, Bapa. Kami rindu akan firman-Mu, Bapa. Kami rindu akan muji nama-Mu, Bapa. Kami rindu bersorak-sorak buat Bapa, Bapa. Begitu, Bapa, kami juga berdoa buat teman-teman kami, Bapa, di mana pun mereka berada sekarang, Bapa. Kiranya Bapa dapat menuntun mereka, Bapa, supaya mereka dapat melakukan kegiatannya dengan baik, Bapa, tanpa melakukan kesalahan-kesalahan yang membuat mereka jauh dari Bapa saja. Begitu, Bapa, kami serahkan PA kami ini mulai dari awal sampai akhir. Begitu juga, Bapa, kami juga mungkin masih banyak dosa yang telah kami perbuat, Bapa, baik sengaja maupun tidak sengaja, kiranya Bapa dapat menghapuskannya. Hanya inilah doa anak-Mu yang kurang sempurna, Bapa, dalam nama-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya, amin. Oke, teman-teman, kita tahu Bapa kita itu sungguh baik. Berkat dan rahmat-Nya selalu melimpah buat kita. Maka dari itu, teman-teman, kita patut berterima kasih pada Tuhan kita. Kita mengucap syukur pada Tuhan kita dengan mengangkat lagu pujian kita, Bapa, Engkau Sungguh Baik. Sediakan bagiku. Kunaikkan syukurku. Kunaikkan syukurku buat hari yang Kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan syukurku. Kunaikkan syukurku buat hari yang Kau beri. Tak habis-habisnya kasih dan rahmat-Mu. Selalu baru dan tak pernah terlambat pertolongan-Mu. Besar setia-Mu di sepanjang hidupku. Oke, teman-teman Permata, mungkin banyak masalah yang sedang kita hadapi saat ini, dan kadang-kadang masalah itu membuat kita jauh dari Tuhan kita. Jadi, teman-teman Permata, janganlah masalah itu membuat kita jauh dari Tuhan kita, malahan kita harus lebih dekat dari Tuhan kita. Sekarang, teman-teman, kita mau serahkan sepenuhnya hati kita pada Tuhan. Kita mau menyerahkan diri kita sepenuhnya kepada Tuhan. Kita mau mengakui dosa-dosa kita. Kita mau bernyanyi, kita angkat lagu pujian kita, Kasih Setia-Mu. Oke, teman-teman Permata, sekarang kita mau masuk ke dalam firman yang bertema Kubereken Bagi Si Ngena Ate Dibata. Kita siapkan hati dan pikiran kita supaya kita benar-benar dapat hikmat dari firman kita hari ini. Selamat mendengarkan firman Tuhan. Shalom, man kam anak-anak kami Permata si Bandar Lampung, bage pe kam anak-anak kami Permata si tading orang tua i ja pe paksa enda kam ringan ntah pe i kuta, bage pe man kam kerina anak-anak kami Permata si debanna. Mejuah-juah Dibata si masu-masu kita kerina. I bas Paksa enda kita PA Permata, i ja bahan ogenta e me kap i bas Kejadin 4 ayat 1 seh 16, bage e maka ertoto kita lebe, ras kita ertoto. Bujur kataken kami man bandu Tuhan i bas kesempaten enda, i bas PA Permata wari enda, enggo ipasu-pasundu kami kerina Tuhan, gelah banci pe dengkehken kami katandu, e maka tetap Kam rembak ras kami, gelah bahan si orati kami pe, ras katandu si dengkehken kami pe, banci jadi gelemen i bas kegeluhen kami, terlebih-lebih paksa enda, i bas Covid-19 enda, si lanai banci kami bebas jumpa ras teman-teman kami kerina Permata. Bujur ning kami man bandu Tuhan, pasu-pasundu kebaktin kami i bas wari enda, sebab reh kami ertoto arah AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Bagi katata si pemena ndai, ogenta i bas Kejadin 4 ayat 1 seh 16, iogeken kami jenda nari, ras man banta kerina Permata, banci si buka kitabta ntah pe HP-ta, Kejadin pasal 4 ayat 1 seh kari 16, bagenda katana, Kain ras Abil. Kenca bage ersada kula Adam ras ndeharana, e maka mehuli kula ndeharana ndai. Ipupusna sekalak anak dilaki, e maka nina, "Arah penampat Tuhan enggo dat aku sada anak dilaki," e maka ibahanna gelarna Kain. Kenca si e tubuh ka Abil, agi Kain. Abil jadi permakan biri-biri, tapi Kain jadi perjuma. Kenca piga-piga dekah ipersembahken Kain man Tuhan sada bagin ulih jumana. Abil pe bage ka. E maka igelehna anak biri-biri si pemena tubuh, jenari ipersembahkenna bagin-bagin si mehulina man Tuhan. Ngenan ate Tuhan man Abil ras persembahenna, tapi Kain ras persembahenna la ialoken Tuhan. E maka merawa ia. Jutjut ayona, perbahanen nembeh atena. Nina Tuhan man Kain, "Engkai maka kam merawa? Engkai kam jutjut? Adi mehuli perbahanenndu, tentu cirem kam. Tapi erkiteken perbahanenndu jahat, dosa ngerimrim i lebe-lebe pintun. Ikuasaina atena kam, tapi kam arus naluken ia." Nina Kain man seninana Abil, "Ota, ku juma kita." Seh kenca i juma, erkusur Kain ngelawan Abil, jenari ibunuhna. Isungkun Tuhan Kain nina, "I ja agindu si Abil?" Nina Kain erjabap, "La kueteh, aku kin si njagai agingku?" Nina Tuhan ka, "Engkai maka bage jahatna perbahanenndu? Dareh agindu serko man bangku i bas taneh nari. Kena sumpah kam janah lanai banci iperjumaindu taneh enda. Enggo litap taneh enda erkite-kiteken dareh seninandu. Tempa-tempa nganga ia ngaloken dareh seninandu sanga ia ibunuhndu. Adi perjumaindu taneh e, kai pe la lit ulihna, janah kam jadi kalak si mampa-mampa i babo doni enda." Nina Kain man Tuhan, "La aku ngasup maba ukumen si bage beratna. Ipelawesndu aku i bas taneh enda nari, ndauh i bas adep-adepenndu. Na, aku jadi kalak perlajang i babo doni enda, janah adi jumpa aku ras kalak, la banci lang ibunuhna aku." Tapi erjabap Tuhan nina, "Labo. Adi ibunuh kalak kam, pitu kalak ibunuh jadi balasenna." E maka ibahan Tuhan tanda i bas Kain gelah adi jumpa gia ia ras kalak si deban, ia la ibunuhna. Lawes Kain i bas adep-adepen Tuhan nari, jenari ringan ia i negeri Nod arah timur Eden. Sibarenda me sehna pengogenta i bas berngi enda. Anak-anak kami Permata si kelengi Tuhan. Bagi si kataken ndai, maka temanta i bas wari enda e me kubereken si mehulina man Dibata. Tujun segelah Permata GBKP ngangkai uga Dibata ngelakoken persembahen Habil ras la ngaloken persembahen Kain. Sipeduaken, mereken persembahen kerja rani man Dibata. Metoda emkapken aksi ikut muat bagin i bas kerja rani. I bas tradisi kegeluhen bangsa Israel, lit telu wari raya ntah pe kerja si mbelin si ilakoken tep-tep tahun, e me, si pemena Wari Raya Paskah, si peduaken Wari Raya Kerja Rani i bas Padan si Mbaru igelari Wari Raya Pentakosta. Si peteluken Wari Raya Sapo-Sapo. Anak-anak kami Permata si kelengi Tuhan, adi sioge kerina kerna teologi persembahen, maka mesera kal siakap mereken persembahen si mehulina man Dibata. Adi sinuan-sinuan misalna, harus buah si pemena, harus buah si mehulina. Adi rubia-rubia, harus anak si pertama. Tep-tep keluarga arus maba persembahen man Dibata, ertina maka kerina anggota jabu arus ikut sertaken i bas wari raya e, termasuk pe Permata. Janah enda me sebagai pembelajaren ras menjadi kebiasan si lakoken man anak ras kempu secara turun-temurun guna wari si pepagin. Alu bage maka gerejanta GBKP pe tetap ngelakoken tradisi guna mpehaga Tuhan Dibata si seh wari enda lenga erngadi-ngadi masu-masu kita i bas kerina dampar kegeluhenta. I bas kerumiten ngelakoken persembahen kerja rani i bas Perjanjin Lama, enggo ijawab i bas Perjanjin si Mbaru, e me kap Kitap Yohanes 3 ayat 16, bage pe Matius 22 ayat 21. Kai nina, maka persembahen e la menentuken keselamaten erkiteken kita enggo iselamatken, tapi persembahen e me salah sada buah ucapan syukur. Persembahan yang kita lakukan saat ini bukan lagi sebagai kurban, baik sebagai penebusan dosa atau sebagai alat untuk mendapatkan berkat dari Tuhan. Tuhan Yesus dengan karya penebusan-Nya telah memperbarui secara mendasar makna persembahan, sebab persembahan yang kita berikan kepada Tuhan bukan sumbangan, tetapi bentuk ucapan syukur. Erkiteken perkuah ateNa si mbelin si enggo isehkenNa man banta. Selaku Permata GBKP, kam pe ikut muat bagin i bas nehken persembahen kerja rani. Tandana kita Permata GBKP pe enggo ikut mendukung tri tugas gerejanta. E maka, i bas paksa enda, mari anak-anak kami Permata, radu ras kita mulihi erlajar kerna uga kin arusna selaku Permata GBKP mereken persembahen kerja rani si mehulina man Dibata. Terlebih i bas tengah-tengah gerejanta GBKP Bandar Lampung, si enggo isuratken i bas program, maka i bas minggu pertama bulan Agustus 2020 enda silakoken kerja rani. Tentuna kita harus melihat protokol kesehatan, ntah pe COVID-19 enda lanai lit i bas tengah-tengah daerahta enda. Radu ras kita ertoto man kam kerina anak-anak kami. Permata si kelengi Tuhan, i bas padan si ndekah, lit piga-piga kali ituriken kerna kerja rani, tah pe pesta panen. E me lit i bas Keluaren, Imamat, Bilangen, bage pe Ulangen. Kerja rani si tuhuna enggo idalanken ope bangsa Israel ringan i tengah Kanaan. Adi ilakoken i bas daerah pertanian sebagai pengataken bujur i bas enggo dung masa peranin. Menurut Pendeta C.H. Sinulingga, S.Th., Maranatha edisi 264 tahun 2013, kerja rani si pemena ilakoken GBKP tahun 1925, gunana nutupi kekurangen dana pelayanan gerejanta. I bas ogenta wari enda, Kejadin 4 ayat 1 seh 16. Kain ras Habil mereken persembahen tutungen man Tuhan. Kain alu mempersembahken hasil jumana, Habil alu anak biri-biri si pemena tubuh. I bas ayat 3 ras 4. I bas ayat 5 ikataken, tapi Kain ras persembahenna la ialoken Tuhan. E maka merawa ia, jutjut ayona, perbahanen nembehna atena. Nembehna atena. Adi ngenca kataken nembehna atena, enggo luar biasa segatna atena. E maka i bas ayat 8, erkiteken si e maka ibunuh Kain agina si Habil. Ras ayat 12, Tuhan ngukum Kain nina, "Adi perjumaindu taneh e, kai pe la lit hasilna. Janah kam jadi kalak si mampa-mampa i babo doni enda." Di dalam Alkitab sebenarnya tidak ada tertulis alasan Tuhan menerima persembahan Habil dan menolak persembahan Kain. Di kitab Ibrani 11 ayat 4 dikatakan, "Karena iman Habil telah mempersembahkan kurban yang lebih baik daripada kurban Kain. Dengan jalan itu, ia memperoleh kesaksian kepadanya bahwa ia benar, karena Allah berkenan kepada persembahannya itu, dan karena iman ia masih berbicara sesudah ia mati." La lit penjelasen i je kai dasarna maka Dibata nulak persembahen Kain ras ngaloken persembahen Habil. Hanya banci sibuat sada pembelajaren maka Tuhan bisa menolak persembahan manusia. Sekali nari, Tuhan bisa menolak persembahan manusia. Tuhan la pernah kekurangan, sebab Ia pencipta kerina si nasa lit. Jadi, mari kita ersembah alu ukur meriah, alu pusuh si meciho, segelah persembahenta ialoken Tuhan. Anak kami permata si kelengi Tuhan, arah bahasenta enda banci lit dua si bereken kami man banta, si pemena arah kerja rani si lakoken i tengah-tengah gereja GBKP, e me bagin si cukup penting i bas kegeluhenta selaku anak-anak Dibata. Janah kerja rani e labo sekedar perayaan saja, tapi sebagai sada proklamasi maka Permata GBKP e me anak-anak Tuhan. Si peduaken, i bas nehken kerja rani kempak Dibata, inenna pusuh ukurta si dem alu pengataken bujur, dingen ngakuken maka kai si lit i bas kita e rehna i bas Dibata nari. Bukan karena terpaksa, tapi dari hati yang sukacita, kita berikan persembahan kepada Tuhan sesuai berkat yang diberikan-Nya kepada kita. Artina, maka persembahan kerja rani e me si mehulina si bereken man Dibata, yang terbaik, yang berguna, dan bukan sia-sia. Bahkan persembahan kita bisa menjadi bibit tanaman berikutnya. Tentu, i bas kiningudandu nari pe arus erlajar guna ikut muat bagin nehken kerja rani ras nuduhken maka kita mehamat man Tuhan. I bas Permata GBKP ikut muat bagin bas kerja rani, Permata GBKP enggo ikut mpeteguhi persadanna ras Dibata, sekaligus ras temanna sada kiniteken i belang-belang daerah pelayanan GBKP. Sebab gereja ras kerina kegiatan pelayananna membutuhken pembiayan, janah sumber pembiayan e la banci lang litna kesediaan tep-tep ngawan ni perpulungen guna mereken kontribusi si igelari persembahen. Kai aksita, anak-anak kami Permata? Si pemena, Permata GBKP ikut muat bagin erbahan kerja rani ras nehken persembahen kerja rani i bas gerejanta. Si peduaken, bahanlah persembahen arah ukur meriah ras pusuh si meciho. Jadi man kam kerina anak kami, i bas tahun 2020 enda, i ja pe kam ringan, ikut kam muat bagin i bas kerja rani i bas tengah-tengah gerejanta. Dibata si masu-masu katana, ras tetap kita sehat. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur kataken kami man bandu Tuhan, i bas pendungi kebaktin kami berngi enda, pasu-pasundu kata si enggo ipeseh kami ras idengkehken kami, gelah enda pe banci erguna i bas pusuh kami sekalak-sekalak. Peteguhi kami Bapa, gelah banci kami ikut muat bagin i bas kerja rani tahun enda. Bujur ning kami man bandu, reh kami ertoto, arah Ndu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Oke, teman-teman Permata, yang dapat kita ambil dalam firman Tuhan hari ini, kita harus selalu mengucap syukur yang diambil dari bahan Alkitab 1 Tesalonika 5 ayat 18. Mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Jadi, buat teman-teman yang sudah bekerja, kita kasih ucapan syukur kita dalam bentuk persepuluhan ke gereja kita. Nggak apa-apa, nggak banyak, teman-teman. Oke, sekarang kita mau meresponi firman Tuhan hari ini dengan mengangkat lagu pujian kita, Hati Sebagai Hamba. Ku tak membawa apa pun juga saat ku datang ke dunia. Ku tinggal semua pada akhirnya saat ku kembali ke surga. Inilah yang ku punya, hati sebagai hamba yang mau taat dan setia padamu, Bapa. Ke mana pun ku Oke, teman-teman Permata, sekarang kita mau doa syafaat. Kita mau ambil sikap berdoa. Kita berdoa, kita bersatu di dalam doa. Bapa yang baik, Bapa yang bertakhta di kerajaan surga, terima kasih Bapa atas penyertaan-Mu hari ini, sehingga kami dapat melaksanakan PA online kami ini dengan baik, Bapa. Bapa, di sini kami mau berdoa buat iman Permata. Kiranya Bapa yang memberikan penguatan terhadap Permata, Bapa, supaya mereka bisa menghadapi semua yang terjadi dalam kehidupan ini, Bapa. Begitu juga, Bapa, kami juga berdoa buat kesehatan Permata, Bapa. Kiranya Bapa dapat memberikan tetap kesehatan pada Permata kami, Bapa, supaya mereka bisa mengambil bagian dalam pelayanan di gereja-Mu, Bapa. Begitu juga, Bapa, kami juga berdoa buat orang tua kami, Bapa, baik di Bandar Lampung, baik di luar Bandar Lampung, Bapa. Berikanlah tetap kesehatan pada orang tua kami, Bapa. Berikanlah tetap rezeki-Mu, Bapa, supaya orang tua kami ini tetap melakukan pekerjaannya dengan baik, Bapa, dan sesuai dengan kehendak Bapa saja. Begitu juga, Bapa, kami juga berdoa buat Permata kami yang masih bekerja di tengah COVID-19 ini, Bapa. Kiranya Bapa memberikan penguatan, Bapa. Berikanlah tetap kesehatan, Bapa. Jauhkanlah mereka dari virus ini, Bapa, supaya mereka dapat memuliakan nama Tuhan. Begitu juga, Bapa, kami juga berdoa buat Permata yang lagi kuliah, yang lagi sekolah. Walaupun belajarnya dari rumah, Bapa, kiranya Bapa memberikan semangat buat Permata kami, Bapa. Kami juga berdoa buat Permata kami yang lagi mencari jodoh, Bapa. Kiranya Bapa yang mempertemukan jodohnya, Bapa, yang sesuai dengan kehendak Bapa saja. Mungkin masih banyak dosa yang telah kami perbuat, Bapa, baik sengaja maupun tidak sengaja, kiranya Bapa dapat menghapuskannya. Hanya inilah doa anak-Mu yang kurang sempurna, dalam nama-Mu kami berdoa dan mengucap syukur. Haleluya, amin. Oke, teman-teman, sekarang kita mau mengangkat lagu pujian kita, Oh, Betapa Indahnya. Masih bekerja, tetap semangat ya teman-teman Permata. Begitu juga dengan Permata yang masih kuliah, masih sekolah, tetap belajar juga, tetap semangat belajar juga. Oke, sampai ketemu di PA selanjutnya. Dadah.